Cada Nissa Pantai te'n dona sempre de mai. Ràdio Nissa Pantai presenta Corona de Sera. Una emission d'actualitat e sus de subjèctes divèrs, en niçard, en alpenc e mai dins toi lu autres dialèctes occitans. Una emission en dirècte sus Ràdio Nissa Pantai. Bòna, Rico. Bòna, Cyril, e bòna a Cristòu. Aí, bòna. Siáu content d'èstre aquí perque avètz una bòna idèa de faire una pichina emission coma aquò lo sera. Es una bòna iniciativa de totai doi. Gràcia. E mi pensi qu'es l'epòca que vòu aquò, que devèm restar ligats ensems, mas virtualament. Donc, d'aquí, d'alhà, tot plen de gents an fach d'iniciativas coma vautres, hein, mi pensi, hein. E es bon de veire que la lenga si bolega, malgrau aquesta vida qu'avèm cada jorn. Alora, Rico, se ne posquèsses faire un pauc la presentacion de, ben, de tu, que siás, cu siás, que fas, ce qu'es lo tiu percors, lo tiu rapòrt au niçard, un pauc per... Per començar, diguem qu'a fòrça d'audir lo miu grand parlar lo niçard, e mi siáu totjorn dit, un jorn, vòli ben parlar lo niçard. E pi un jorn siáu anat a la glèia dau Pòrt e ai rescontrat Cristòu. L'istòria a començat coma aquò, 2 ans fa, mi pensi, hein, si m'engani pas, Cristòu. Aí, deu èstre aquò. E ai començat pauc a pauc, coma aquò, mé Cristòu a emparar, pi après, siáu anat d'un costat e de l'autre de la vila per... As fach de teatre, finda, mé nautres. Ah ouais, ben segur, mé la sciéncia, e, mèrda, oblidi lo nom de... Djegobi. Ouais, Djegobi. Djegobi. E Djegobi, bon, èra una experiéncia, hein, tot aquò, hein, l'oblidi pas, hein. E pi pauc a pauc, ai emparat la lenga d'un costat, d'un autre, e siáu anat a la facultat, e pi, 3 ans fa, avèm repilhat una idèa de Olivier Pasquetti, mas subretot e Patrice Arnaudo, de faire una pichina radunança per charrar, per escambiar basta en niçard. Donc, Patrice avia provat de lo faire en lo Cròs de Canha, e Olivier a provat de lo faire d'un autre costat. E pi, un jorn, mé Olivier, si siam dich, ben, bessai que caurà lo faire en Vilavièlh. E es coma aquò qu'un mes de febrièr de l'an 2007, avèm començat la promiera charraissa en Vilavièlh. Eravam sèt o uèch, pi lo mes d'après, li fremas son vengudi mé nautres, e avèm vist que lo niçard èra pas basta per lu òmes, mas li èra tot plen de famas que cercavan a l'emparar e a lo parlar. Si vòs, d'un costat, lo niçard es coma per ieu, avia augut una marrida imatge, es bèu de veire que li fremas si meton a fons en la lenga, finda. Es ver. Donc, pauc a pauc, avèm continuat coma aquò. E un jorn, un amic, au mes de julhet de l'an 2007, un amic qu'es vengut de Montpelhièr, e, 17, 17. 17, e un amic es vengut a la charraissa e a dich, mas perqué faguètz pas un jornal per parlar de la radunança e de tot plen de cauas. E es coma aquò que mé Sandra, la mieu frema, avèm sortit lo premier jornal au mes de setembre. E donc, benlèu farà 3 ans de jornal de charraïssa. Ah, d'acòrd. Cada mes, cadun pòrta lo sieu travalh, donc de juecs, de tèxtos, de poèmas, de cançons, de recètas, e tot aquò fa un pichin jornal. Mi cau mandar la tua adreça, Cyril, coma aquò ti manderai lo jornal, perque, ben segur que lo mes de, alora, de març, avèm fach la charraïssa, mas èra ja pas bon perque lo virus èra pas tan luènh, èra ja en Itàlia, donc lu gents son pas venguts, si son maufidats de venir si barrar en lo bar. E donc avèm fach totun una pichina charraïssa, mas per lo mes d'abriu, ben, avèm pas poscut faire de charraïssa. E es aquò, e es aquí que lo modernisme es bon per la lenga. Avèm fach una pichina charraïssa mé Zoom. Ah, pròpi ben, sabii pas que... Es quauquarren de recent, alora. Ben, oui, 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 ben, èra dissabta passat, eh. Dissabta passat, d'acòrdi. Mas fa ja 3 mes que si siam pantalhats de sortir per lu abonats que rèston luènh de Niça, lo jornal en version linha. Donc, despí dissabta, e mi pensi que l'a reçut, Cristau, avèm mandat aus abonats lo jornal e l'avèm regalat ai gents qu'an fach la demanda sur lo sit. Perque per nautres, lo mai important en aqueste jorn es d'escambiar, es pas de pilhar des abonats nòus, es d'escambiar. Donc, de regalar lo jornal, per nautres, es una manièra de sostenir lu gents en aqueste combat contra aqueste virus. Ai, pròpi bona idèa. Ben, es ver que l'immersion es quauquarren d'eficaci per transmetre la lenga. Ben segur, es per aquò que lo jornal es tot en niçard, basta en niçard. Bon, resta un pauc dubèrt tra la grafia mistralenc e classica. Donc, lo nòstre jornal es basta en mistralenc, perque lu joves que son a l'escòla van l'emparar en mistralenc, donc per nautres èra mai important de l'escriure en mistralenc. Mas si quauqu'un vòu escriure en classica, en bas de la pagina, metèm una pichina frasa per dire que la grafia es de classica. E avèm cinc establiments que fan la grafia classica, e bessai, ai, ai, dins lo licèu e collègi. Oui, mais per ieu, a Niça, es mai de mistralenc, non? Bah, depend, per lu cantaires, la majoritat es classica. Oui, mais Cristau, es lo debat de la grafia classic e mistralenc. Donc, nautres avèm fach un choix, mas restam dubèrt tra toi lu grafia. Ai, capissi, aquò vòu dire que se quauqu'un ti fa un article en grafia classica, lo passes parier, es aquò? Minga problèma. Ah, bah, bah, bah. Metèm una pichina frasa per dire ai lectors, mèfi, aquí es de classica. Perque, per fin que lu gents si senton pas perduts. Ai, ai, capissi. Voilà. Vequí, es la nòstra manièra de faire. Mas, coma lo di a cada còup, siam ja pas tan numerós en lo monde niçard, donc cau pas divisar lu gents. Per revenir au teatre, èretz a faire de teatre emé lo Centre Cultural Occitan qu'es aüra a Niça Pantai. As ben conoissut Sciença que n'as quitat en lo 2016. Que ne pòs parlar un pauc de la tua experiéncia de teatre a Niça Pantai, de la tua relacion emé Sciença, Gegobi, en aquela epòca? Alors, ben, Gegobi èra quauqu'un de pauat, de quauqu'un de, coma dire, lo lo tipe que, ben, bon, es pas mau la tua demanda, perque Sciença èra un tipe un pauc de temps en temps bimbarro, dirai coma aquò, mai sensa èstre marrit, es un tipe qu'avia tot plen d'idèas per la lenga, per faire de cauas. E d'un autre costat, Giacobbi a la chorma èra lo tipe pròpi pauat. E tra lu doi èra doi manièras de faire diferenti. Donc, Sciença a laissat un molon de cauas de la sieu vida, coma ne'n avèm ja parlat amé Cristau e bessai que tu siás pas au just, quora la ràdio a començat, Sciença avia fach una pichina, coma dire, anonç de reclama. Aí, aí, per Sud Chauffage. Aí, aí, es ver. Es lo nòstre premier sponsor, hein. Ouais, ouais, ouais. E l'enregistrament d'aquesta frasa s'es fach a la glèia dau Pòrt, mai Sciença t'a sortit aquesta frasa d'un ret, coma aquò, a pilhat 15 minutas per ti faire la banda-anonça dau mieu travalh. E Sciença èra coma aquò, èra lo tipe tot plen d'idèas e d'imaginacion per faire balar aquesta lenga. Podètz dire que, en mai d'aquò, siètz emai a la creacion, a l'origina de la nòstra ràdio. Oui, oui, au principi, ai pas tant ajudat, ai participat, mai una pichina publicitat en retorn, e oui, èra lo principi de la ràdio. Èra a la coïna de Cristau, non? Aí, es aquò. Aí, èra un bèu principi. Oui, oui. Ah ben, es una bèla istòria, la vòstra ràdio, hein. Fa 10 ans? 12. 12, 12 ans, aí. En lo 2018, aviavam festejat lu 10 ans de l'existéncia de la ràdio, de Ràdio Nissa Pantai. Ouais, ouais. Aí, serà au mes d'octòbre que farà 12. Aüra, fa un. Alora, cen qu'es interessant es que la Ràdio Nissa Pantai a pilhat una tala importància que, fin final, l'associacion a pilhat lo nom de la ràdio. Es aquò perque l'associacion s'es totjorn nomenat Centre Cultural Occitan País Niçard, e pi après Centre Cultural Occitan País Niçard e Alpenc, e pi un jorn, èra en lo 2014, a l'escadença, cresi, de Cogordon, e s'èran avisat que la nòstra associacion èra mai conoissuda sota dau nom de Nissa Pantai que de CCÒC, perque lo nom èra mai facil de retenir. Donc, avèm decidit, fin final, de generalizar a tota l'associacion lo nom d'aquesta ràdio qu'èra, d'efiech, mai portador. Aüra si ve que lo vòstre travalh, perque ieu l'ai vist au principi, la ràdio, e aüra si ve sus lo còup qu'avètz fach un molon de travalh per arribar aquí. E l'ai dich quora ai vist Cristau adé, e es ver que cau si bolegar per arribar a faire una ràdio d'aquesta qualitat. Ah, gràcia, gràcia, bah, fa plaisir, perque es ver que es un trabalh, es un investiment, es ver, avèm provat. Alora, au teatre, que pèça as jugat emé lo Centre Cultural Occitan? Li Rementa Nucleari. Ah, donc, i èra ja li Rementa Nucleari quora as jugat dins la pèça. Ouais, ouais. Èra amé Jean-Renat Lionelli. Aí. E faí lo ròtle d'un menaire. Ieu, èra basta un pichin ròtle de quauqui minutas que m'a permés de mi sentir ben sur scèna e de començar a charrar davant lu gents. podriam dire, es quasi una terapia, lo teatre, per de gents que son timides, que son un pauc barradi. Es una bòna escòla, lo teatre per parlar, per restar sur scèna e davant lo gent. Es una bòna escòla per ieu. E après, as fach de teatre a Nissart per totjorn, emé lu Tridentin. Oui, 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 ai jogat lo ròtle d'un paire emé lu Tridentin. Aí, aquò èra un ròtle consequent. Aí. Oui, oui, èra mai important, hein. Ma èra pas simple, hein, de pilhar un ròtle coma aquò, en una chorma qu'aviá ja ben jogat la pèça, siáu vengut per remplaçar quauqu'un, e èra pas simple, mas s'es ben passat e èra una bèla aventura, finda. Alora, aüra fas totjorn de teatre? Non, mi siáu arrestat perque ai pas lo temps de tot faire. Mas lo mieu trabalh es pas simple de cada sera d'anar repetar e per lo moment mi siáu arrestat perque es pas simple. Pòdi pas tot faire. Coma as parlat de teatre, sabi pas se lo sas, Rico, es que la chorma de Nissa Pantai contunha totjorn. Mas se vòs, son lu escolans dau cors de Cimier, lo cors de diluns, que an pilhat en man la chorma de teatre. E fa ja doi còups que an escrich una pèça de teatre. Aüra siam a jugar la pèça de teatre que si sona Mac e Chaple. E aquí, ben, justament, dau temps dau confinament, aquò l'a ben ajudat. Avèm Franck que ven d'acabar l'escritura de la segonda pèça que fa aquesta chorma nòva, anam dire. D'acòrdi. D'acòrdi. Aí, si siam jamai arrestats, mas es ver que, coma lo dies, son de causas que pilhon tot plen de temps, que sigue la ràdio, que sigue lo teatre, que sigue lo cors. Donc, tot aquò pilhava de temps, donc. Lo gas, pas lo problèma, cau donar de qualitat. Aí. Cau pas faire de la pèça per mandar una pèça e basta. Per ieu, cau faire de la qualitat perque lu gents venon per escotar la lenga, donc ja, cau trobar de gents que parlon pas tròp mau, dirai. Mas es important de donar quauquarren de qualitat, per respècte per lu gents que venon escotar. E per tornar a la Charraïssa, es ver que de s'acampar un còup per mes, ben, l'ai vist un pauc gràcia a Facebook, toti li personas que venon son de gents que tòcon diferents domenis dau niçard, que sigue lo teatre, lo cant, o bessai la dança, sabi pas. Oui, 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 ben segur, ben segur. Mas es una radunança qu'es dubèrt en toi, e nautres avèm fach una associacion per la lei, hein, per lo jornal e tot aquò, mas avèm minga sòci en l'associacion, siam basta doi, lu pitos que entron en l'associacion son per lo jornal, per l'escoteson, per l'abonament per lo jornal, e volèm minga sòci perque volèm èstre dubèrt a tot lu niçard, a tot lu gents de Niça. Donc, que venon de Niça Pantai, de Niçard per totjorn, de la Chamada, de Nice la Belle, se'n batem. Volèm basta que lu gents venon mé lo plaisir de partatjar quauquarren ensems. Es aquò la tecula que si siam donat au principi de la Charraïssa. E mi pensi qu'aquò marcha perque si ve cada mes, lo bar es clafit e es segur que lo bar es pichin, mas es tot aquò, es una ambiança qu'avèm en aquesta bar da Sauveur, e cada mes, cada mes, la Charraïssa fa lo sieu camin. I a una data qu'es cada còup fixada? Es aquò, es aquò. Es aquò. Ti siás pas enganat. D'acòrdi, donc, alora, lo jorn fixat, es pas segon li condicions, non? Non, avèm a la debuta donat lo premier samedi, lo premier dissabta dau mes, Avèm donat aquò 'mé Olivier Pasquetti. E siam restats sus lo premier dissabta dau mes, 11 oras e mièja. Ben segur que lu gents venon a miègjorn, miègjorn e mièg, e bon, fa pas ren, ma lu premiers arribon a 11 oras e mièja. Es la debuta de la charraïssa. E restam fin a 2 oras dau predinar, eh. E cadun tra 2 oras. Cadun pòrta da manjar, finda. Cen qu'es extraordinari. Cadun pòrta quauqua ren. Donc, que sigue un tòc de pissaladièra crompat da costat da Sauveur o una pissaladièra alestida a maion, cadun pòrta cen que vòu. Es, coma dire, una idèa simpla. Cadun pòrta cen que vòu, cen que pòu. Lo mai important es de venir, de charrar en niçard, d'escotar, de pauar de demandas sus de mots, una manièra de parlar, tot plen de gents son aquí per respondre, e es de passar un moment en tota amistat. E ben, ieu tot plen de còups m'èri pantaiat de venir, ma ai jamai capitat. Pi subretot que ieu auri ben vougut far d'entrevistas per la ràdio. Ma tu, bessai, Cyril, ères pas au corrent d'aquesta charraïssa? N'avia audit parlar, ai, cresi que avián anonciat o aviá vist una vidèo sus, o pas una vidèo, una fòto, me remembri plus, sus Facebook, cresi. I a ja augut de pichina vidèo, Cultura Viva, donc a Patrici e David, avián fach de vidèo sur la charraïssa, Jorn de charraïssa, mi cresi que se sona la vidèo. E coma a cada còup quauqu'un a lo sieu tirafòn en man per faire una fòto, una vidèo, ben, sur Facebook, podètz trovar la charraïssa e cada mes quauqua ren sur la charraïssa. Aviatz parlat de la vòstra règla de foncionament, qu'es tot deu èstre en niçard. Es interessant perque es exactament la mema filosofia qu'avèm per la ràdio e per l'associacion en general. Tot deu èstre en niçard. Ai soventi fes audit lo reprèch e lo consèu de pas metre basta de niçard perque aquò fa comunautarista, aquò fa ghetto, perque aquò fa una priva d'auditors e que cauriá metre de francés per aver mai d'auditors, per aver mai de participants. Es parier, mais Cyril, mi pensi qu'avèm ja escambiat sur Facebook ensems sus de subjèctes coma aquò, dont aviam lo mème avís. E cen que mi dies sur la ràdio, l'avèm ja audit sur lo jornal, lu gents venon en ti digant, ma bessai que cauriá metre un pauc de francés dintre lo jornal e tot aquò. Ma lo problèma, si vòs un jornal 'mé de francés e de niçard, mi pensi qu'a Niça pòs en trovar d'autres. I a pas de problèma sus lo subjècte, ma nautres avèm l'enveja de faire un jornal basta en niçard. E l'idèa es pas marrida, mi pensi, perque siam pas luènh de 100 abonats, e per una pichina revista es ja pas mau. Sus lo còup, es extraordinari, pròpi ben. Quora vòs metre sur Facebook un messatge en digant, ben, d'aquí pauc serai sur Nissa Pantai per parlar de la charraïssa, ben, si ve sus lo còup que lu gents an vist que lo jornal si bolega. Donc, vòu pas ti dire que lu gents que crompon lo jornal van lo liéger en plen, ma lu gents lo crompon lo jornal. Donc, i a bien quauquarren que marcha en aqueste jornal. Donc, es pas simple de faire quauquarren ren qu'en niçard. Segur. Alors, es extraordinari de lo faire cada mes, perque d'un temps a Nissa Pantai èra finda una revista, La Beluga, e es ver qu'èra un gròs travalh, ma bon, èra pas cada mes, èra bessai doi còups o un còup per an, e aviavam tot plen de dificultats per lo faire, ma si vendia, ne'n faiavam 500 o 300, e si vendia, ma bon, après, coma i a augut la ràdio, mi siáu dich, e lo teatre, èra plus possible de tot faire. Ma, Cristau, pòs pas tot faire. Tu, coma ieu, coma cadun, hein, fau se trobar un subjècte. E nautre, es per aquò que ai pas la possibilitat de faire un molon de cauas en niçard. Donc, me Sandra, avèm lo jornal e cerquem a lo faire cada mes, mas lo faguem ben. Oui. E a mai d'aquò, lo pòs vendre en moneda locala, aüra, se vòs. Oui, si vòs, minga problèma, hein. E vei qu'es 1 euro 20, donc fariá 1 niçard e 20 cents. Non, mais t'ai ja dich que caurà faire quauquarren ensems, en rapòrt de Niça Pantai, en lo jornal, per ieu, i a minga problèma, podèm faire quauquarren, hein. Alora, ai una question justament sus de la redaccion. Fin finala, redigir un jornal a títol regular es quauquarren de complicat, donc de pilhar un temps, mais un temps fòl, hein, per metre tot, per tot installar, per tot ordenar. Nen pòs un pauc explicar, contar coma fonciona l'organizacion? Alora, l'organizacion es lo jorn de charrais, quora se'n torna a maion, pilham l'ordinator per faire la charraissa dau mes que ven. E coma aquò, començam a picar, perque a la darnièra pagina dau jornal, li èra la charraissa passada e aquesta que ven. Donc, es lo premier subjècte que metèm en lo jornal. E pauc a pauc, cada jorn, quauqu'un, alors, de temps en temps avèm d'avança, hein, de gents mandon de tèxtos e de temps en temps avèm 2 mes d'avança o 3 mes, hein. E anam cercar, donc, sus lo tèxto, en espèra, un juec, un poèma, una istòria, e pauc a pauc, metèm lo tèxto en lo jornal. A la fin dau mes, a la darnièra setmana denant de l'estampar, li a lo tèxto de Madama Rata, una pichina galejada de Madama Rata cada mes, e un gròs pastrolh de Ursula e Chuaja. Doi paginas. Son Babette Bondanelli e Christine, A escrich de Liberguer. Liberguer, aquò vòu dire qu'es de Pelhon. Es pas de Niça, aquò, es de Pelhon. Oui, oui. Bovary, Christine Bovary, que fan cada mes un pastrolh. E an fach un blòg tra lo confinament. Ah, d'acòrd. Per continuar l'istòria d'Ursula e Chuaja. Es marcat en lo jornal, hein, lo blòg, hein. Eh, oui, oui, lo vei. E donc, lo jornal si fa pauc a pauc, cada jorn, coma aquò, metèm quauquarren lo jornal, e 3 jorns denant de l'estampar, normalament, es Olivier Pasquetti que fa la correccion dau jornal, per èstre segur que li es pas una cagada d'un costat o de l'autre, mas cada mes, cada mes, avèm una cagada en lo jornal. Si ve pas cada còup, mas es pas simple de faire quauquarren sensa esgornia. E per nautre es dur d'estampar lo jornal, e quora lo jornal es estampat, de se rendre compte que, ben, li es una coquilha, coma si di en francés, d'un costat o de l'autre. Pòs dire una fauta d'ortografia. Una fauta, una frasa qu'es clapada, una mesa en pagina qu'es pas simpla, hein, au final, hein. Ai. E vei qu'i a finda un juec de mots crosats, cen qu'es aquò? Ai. Oui, mots crosats o de demanda, de tot, de tot per ocupar lu gents e per... La receta finda. Ouais, la receta, es pas mau, hein? Ai, ai, es ben. Per exemple, avèm ja la receta dau mes que ven, serà de pan au lait, lach, oui. Lach, oui. Una receta armeniana. D'acòrdi. Es Anna Maria qu'a escrich aquò sur un grop qu'avèm ensems. E li ai demandat la receta perque mi plas de faire descurbir ai lectors una receta armeniana, perqué non? Ah ben, es pròpi ben, eh. Siás arribat au numèro 31, es extraordinari, oui, 31 numèros. Oui, oui. Ben, après, per parlar dau ligament per regarjar lo jornal en linha, normalament es partit e pauc a pauc, tota la charraïssa serà en linha, ma caurà mandar un messatge per aver lo ligament. Serà pas dubèrt a tots lu gents, caurà au manco mandar un messatge a la charraïssa per demandar de veire un numèro. Ma pauc a pauc, lo jornal serà en linha sus un drive. Alora, tecnicament, lo jornal, fas la redaccion emé qué logiciel? Es emé Word, emé la redaccion? Sota Word. Anatz après a l'estampairitz? Non, non, fin finala, avèm crompat una, ah, una estampairitz. Estampaira. O una estampaira, estampaira. Avèm començat amb aquela dau mieu trabalh, doi o tres mes. E puis un jorn, un amic dau mitan niçard m'a dich: ah, deuriás contactar aquesta persona perque a una estampaira a vendre. E avèm fach una bòna afaire e avèm crompat la machina per faire passar lo jornal. Ah, es un bon investiment. Oui, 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 èra un investiment, ma l'avèm crompat d'ocasion e pas tan car qu'una nòva. Donc, ma, d'un costat, lo jornal costa, cau metre un pauc de pitu per avançar, hein. Ah, oui, segur, segur. Après, au mai estamperès, au mai serà rentabilizat la machina. Oui, ma bessai que serà lo costat en linha que pòu degajar de pitu, perque costa ren lo ligament, que costa ren. Donc, avèm fach un prètz per èstre abonat en linha, es 1 euro lo jornal, ma sus lo còup, costa ren, costa pas d'electricitat, de papier e de tonèr. Donc, bessai que basta una desena de personas abonat en linha, pòu ti sortir una pichina soma. Aí, aí, es ver que se aqueste ponch es un bon biais d'aver de sòus per finançar l'activitat e pi per s'espandir, se desvolopar. Oui, avèm tot plen de projèctes. Bon, segur que lu projèctes son un pauc arrestats en aquesta periòda, ma espèri que d'aquí lo mes de setembre porrem vi donar de bòni nòvas de la charraïssa. Ma per lo moment es arrestat, e donc verem ben. E lo còup passat, siam partits a París per manifestar per l'ensenhament de toti li lengas dichi regionali. Oui, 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 èra un bèl voiatge, un pauc lòng, ma èra una bèla experiéncia a faire. I son de registraments dei charraïssa, de registraments audio? Non, basta sur Facebook, de pichini vidèos e tot aquò. Basta aquò. D'enregistrar sur plaça es pas tan simple. Oui, bessai de parlar a l'un o a l'autre, de faire de demandas, ma cau veire que da Sauveur, i a tot plen de bosins, hein, donc es pas simple de faire un bèu enregistrament, hein. I a un projècte qu'avèm a Nissa Pantai que avèm pas fach, o alora de còups excepcionalament, quora l'avèm fach, ma per lu mai, èra justament de faire un taulier de ràdio au mitan d'una beguda o au mitan d'una fèsta. Bon, es ver que per lu cocordons e per lu mai l'avèm fach, ma en defòra de l'estadi, lo fèm pas de convidar de gents e de li far participar a d'emissions de ràdio. Ves? Ma podèm regarjar de faire quauquarren ensems, perque mi donès una pichina idèa. Donc, bessai que podèm faire quauquarren. Coma aquò, bessai que Cyril e ieu, ben, n'avi pas parlat a Cyril, es ver, coma aquò, un còup es Cyril, un còup siáu ieu, e bessai que coma aquò porriavam èstre presents e provar dins un canton d'entrevistar les gents, e bessai, ieu l'avi proposat a l'IEO 06, aquò, èra de, en una cronica que si sona Ribon Ribanha, qu'es ben fach, e ieu l'avi proposat de far una version audio de cada tèxto. E tròbi que, per exemple, per la Charraïssa, mi pensi que a la Charraïssa presentèsse la nòva revista e li son lu autors que son aquí presents. Donc, bessai que pòu èstre interessant de far liéger da l'autor ja lo sieu tèxto, e pi après de li far donar quauqui explicas sus cen qu'a escrich. Oui, o bessai de ti donar un compendi de Beth o Cristina, de ti donar un pichin compendi per donar enveia ai gents de liéger l'istòria. Aüra, mé lo net, i a un molon de causas que si pòdon faire. Oui, mais mi pensi qu'aquesta mèrda que si siam pilhat ti fa pensar a una autra manièra de viure en general e per lo niçard finda, per veire cen que podèm faire per lu jorns que venon, una manièra diferenta de trabalhar, coma vautres, de faire aquesta radunança una ora cada jorn, ben, bessai que sensa aquesta mèrda, l'auriás pas fach. Èra un pantai de far aquesta emission au cada jorn. Ieu, a un moment, m'èri pensat, ah ben, cada jorn que m'auci, vau faire una pichina emission de m'en anar au trabalh. Ma bon, aquò èra fòl. E justament, es ver, gràcia au coronavirus, si siam pilhat la tècola de lo faire aquí, au cada jorn. Ma donc, sinon, vòli dire que i a d'autres iniciativas que son interessantas. Per exemple, sai pas se lo sas, Bastian Donato fa d'acamps emé Zoom cada divendres. Oui, oui. De 6 oras e mièja a 7 oras. Aquí, donc, serà après-deman. E lo tèma d'après-deman serà la cançon. Es aquò. La setmana passada èra una recèpta. Quauquarren qu'a ben capitat es Calena. Calena qu'a fach la Chapelloise dau confinament. E aquí, bon, es un montatge, hein, a registrat tots lu sieus amics e pi a capitat de far una bèla cançon per lo confinament. Ai, Calena Delfin dei Barbalucos. Ouais, ben, justament, m'a mandat un messatge, Noël Delfin, per dire qu'escota la ràdio, aüra, e qu'es una bona idèa de metre la recèpta armeniana d'Anna Maria. Donc, aquò fa plasir, perque fa plasir de veire que lu gents son contents de veire de recèptas nòvas, perque la pissaladièra e tot aquò, bon, toti aquela recèpta li conoissèm, ma es ben de durbir un pauc la pòrta. En respondent a Anna Maria, justament, quora m'a dich, ma es una recèpta armeniana, li ai respondut, ma lu armenians fan partida de l'istòria de Niça. Aquò es lo mieu avís. Donc es per aquò que mi gena pas. Aquela que sonas Anna Maria es pas Marion? Non. O es una autra? Ah non, es una autra. Es quauqu'un de Niçard per totjorn. Ah, oui, vei pas cu es. Ah, perque avii una escolana fina qu'èra armeniana, ma ela si faía sonar Marion, ma lo sieu vertadier nom, Marie-Yvette. Ah oui, Marie-Yvette, lo sieu pichin nom. Es ver. Avii vist e avia fach una vidèo sur lo sieu quartier, non? Aí, es aquò, es aquò. Avèm fach de causas ensems, pròpi interessant. Après, i a una dei Cultura Viva Television, èra justament sus d'Armènia, sus de Niça, que avion, li èron doi liceans qu'èron, qu'an participat a aquesta emission, ma n'i a una qu'èra d'origina armènia e qu'a parlat tanben en armèni. Èra perfiechament bilingüe, perque i a una istòria a Armènia qu'es importanta, hein, que fa part de l'istòria. L'observacion que pòdi faire sus d'aqueste subjècte, vau mai parlar de cuina o de cultura internacionala en niçard, en de cultura e de cuina niçarda en francés. Ben segur, perque Anna Maria, per escriure aquesta recèpta, a pilhat lo sieu diccionari, a cercat, a fach un tèxto sensa fauta. Donc ja li a pilhat bessai 30 minutas o una ora per travalhar la sieu lenga. Se quauqu'un vòu liéger lo tieu jornal aüra, donc si pòu pas crompar, ma coma fa per lo liéger? Ti manda un messatge? Coma si fa? Alora, per lo mes d'abril, es a gratis. Cau anar sur la pagina de la Charaïssa, mandar un mail sur lacharaissa@gmail, e en retour manderai lo ligament per regarjar lo jornal. E après, tra messatge podèm explicar coma serà l'abonament, quora serà sortit d'aqueste confinament. Alora, cen que podèm faire, nautres a Niça Pantai, es de metre la tua adreça electronica per poder, es aquò? Pas de problèma. Pòs metre lo nòstre mail o la nòstra pagina Facebook. Ah, Facebook, segur. Pòs dire que lo jornal serà a gratis per aquelu que manderàn un mail de demanda, una quauquarren de faire èstre per aver en escambi lo ligament per liéger lo jornal a gratis. Alora, ti feliciti perqué capissi cen qu'es de faire una revista e pi de tenir lu abonats e tot aquò. Felicitacions, es pròpi ben. Ieu mi remembri la mia experiéncia a Babazouk, la revista, e aí èra mesadier, e après, bon, l'an fach un pauc mai, e elu, cen que faíon a Babazouk, es que cada mes faíon una fèsta per la sortida de la revista. E cen que fas, li sembla un pauc, aí. Alora, es parier. Vòli dire una darnièra caua, es que si podèm metre lo jornal en linha a gratis en aquesta periòda, es gràcia a lu abonaments, gràcia ai gents que son abonats au jornal, hein. Siam pas solets a regalar lo jornal, hein. Son lu abonats que donan lo poder d'èstre a gratis en aquesta periòda de confinament. Èra un subjècte fòrça interessant e ti rengràciam tot plen, Rico, per la tua participacion. Vi rengràcii de m'aver convidat aquí e bòna a tots lu auditors que son darrier de la ràdio. Ràdio Nissa Pantai presenta Corona de Sera. Una emission d'actualitat e sus de subjèctes divèrs, en niçard, en alpenc e mai dins toi lu autres dialèctes occitans. Una emission en dirècte sus Ràdio Nissa Pantai.